Þetta er þjóðfélag, maður. Það er ekki eitt, það er allt, það er allt. Eins og til dæmis gangbrautaljós. Maður ítir á takkan, það fikk maður ljós. Bíðið. Og stendur bíðið. Það brjáluð bíl og hann fer njá, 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 og stendur bíðið. Og halda þessi menn sem hannaði þessi, hvað heita þetta, gangbrautar umferðaljós, að maður sé svo vitlaus, ef það stæði ekki bíðið, þá myndi bara æða út á götu. Hvað veit maður? Ég meina, eða segðu útvarpsstöðvarnar. Mann er sagt með reglulegu millibili, þú ert að hlusta á útvar, sko, bylgjulengdina, hvað útvarpsstöðin heitir, hvað klukkan sé og hvað dagslokkeramaðurinn heitir. Þú veist, bara eins og rétt eins og það væri fullt af fólk sem væri keyrð út allan bæja. Ég veit ekki hvað klukkan heitir, útvarpsmaðurinn. Eða hérna, ræðið ekki við vagnstjórann í strætó. Ræðið, þessu skilti, ræðið ekki við vagnstjórann. Ha, ræðið ekki við vagnstjórann. Eins og getur ekki tekið sjálfur ákvarðanum af það, hvort hann vilji haldi upp í samræðum við farþegan ekki. Er þetta sama hugmyndafræðin og hérna, fóðriðu ekki dýrin, ræðið ekki við vagnstjórann. Ég verð að segja manna þessi vagnstjóra séu svo, sko, mikil fíbl. Að manni yrði það á að hérna, fara að tala við þá, þá myndi þau bara kjarta sér snarvillis að gleyma að stoppa væri bara komin í eitthvað sko lengst upp á áttusöðu og fór sig puls og kók á strætó. Hvers konar þjóðfélag er það sem að stendur fyrir því að það er skrifað sjúkrabíll spegimelt framan á sjúkrabíluna? Til hvers í ósköpunum eru þeir að því? Haldar eða myndi ekki gera þetta, myndi fjöldi með hans líta í baksinn í speilinu og öskra upp. Það er líparkúís, veitur okkur, það er líparkúís, gefum í líparkúís.